Tha gach neach prìseil ann an Gàidhlig. Is mise Eòghann Stiùbhart agus chuir mise air dòigh Tillidh Mi aig toiseach 2021, agus 's e cothroman airson daoine aig an robh a' Ghàidhlig, a bha air eòlas air foghlam na Gàidhlig, a bhith a' cuimhneachadh air a' Ghàidhlig aca agus a bhith ga chur gu feum ann an àrainneachd shàbhailte agus chofhurtail agus spòrsail. 'S e rud a bh' ann, rinn iad càirdeasan ùra, caraidean ùra, ach cuideachd bha iad a' ath-bheothachadh na ceanglaichean cànain aca. 'S e tidsear àrd-sgoile a bh' annamsa fad bhliadhnaichean agus bhithinn-sa a' coinneachadh ri daoine a bh' agam anns an sgoil agus, you know, bha iad air a dhol air am beatha, bha iad gu math soirbheachail ann an iomadh dreuchd, agus bha iad misneachail agus bha iad comasach, ach nuair a bha iad a' tighinn dhan Ghàidhlig, bha nàire orra a bhith ga bruidhinn. So mar sin, bha mi dìreach ag iarraidh na daoine sin a thàladh air ais dhan a' chànan agus gum biodh iad fhèin a' tilleadh agus a' dùsgadh a' Ghàidhlig a bha annta fhèin agus gum biodh iad fhèin ga lorg 's a' cuimhneachadh an àite a bhith ag ionnsachadh às ùr. Is mise Claire NicLeòid agus tha mi nam oileanach ann an Glaschu an-dràsta. Rinn mise Tillidh Mi seach gun robh mi a' smaoineachadh gun robh feum agam cothroman eile dìreach airson a bhith a' cleachdadh a' Ghàidhlig bho latha gu latha. Às dèidh an sgoil fhàgail, chan eil e furasta cothroman a lorg airson a bhith a' cleachdadh a' Ghàidhlig, agus tha e riatanach a bhith a' cruthachadh na cothroman seo. Thug Tillidh Mi tòrr a bharrachd misneachd annam airson a bhith a' cleachdadh a' Ghàidhlig. Chòrd na clasaichean rium gu mòr, oir bha a h-uile duine aig an aon ìre agus 's e àite sàbhailte a bh' ann airson a bhith a' bruidhinn na Gàidhlig 's a' dèanamh mearachdan gun cus uallach. Tha mi cho toilichte gu bheil na clasaichean seo air an duais a chosnadh. Fhuair mi tòrr aiste agus tha Eòghann glè airidh air an duais seo. Dha na 60 duine a rinn Tillidh Mi an-uiridh, tha mi cho pròiseil asaibh agus 's bochd nach b' urrainn dhaibh na 60 air fad a bhith còmhla riumsa an seo a-nochd a' gabhail an dìnnear mòr seo.